Дорогой Хегес, Ахасер информационной берине, Кыргыз студия Алексей Сменов и Лалибин, Маңна Бюнгусоны мут, Сюрин Чахаттан. Супке Хегер Республикаға ойыр бағары 2-тінші гектар сергеттен ейді. Бүгін әбей түйет аңартынша вакцина Калияға. Олонқы ғығарынан анал сайт оңғылында. Сукегер Республикаға ойыр бағары 2-тінші гектар сергеттен ейді. Авиалия сақраны салтата әйтінер бітінен бітегі күнге әбей 3 ойыр бағары әбілінді. Онын ғопсайы сақа сергер 32 ойыр бағары регистрацияланды. Бүйнен экология министерсіветігер әппеттерінен 19 ұлысқа хүтбекке ойыр бағарын кітті оқсу асылжаларын құрып біттарам. Ол күрдіксін тарға кебәйге түйет бағар бар, нүрбаға үйс білуге үйе білуге онына томпоға иттілі. Онтан Ленскейге ұғысмайыға қаңаласқа лөқмаға нерінгіре орионығар бидді бағар тақысты. Оты кітті оқсуға балтыра түйінші кейі 200 техника тақсан үлелі сылдар. Бұл білу бөлік ұлыстырын салаталарғар үлі тәтімін әқті көніне тәнәйін әқті барарым мен бәлетеуі. Бұл республика салататын бағарытынан мен бұл бұлғар кәлін үлі лігі жауын Епчиков Дмитрий Николаевич Госком обожит председателі Сонтар бұлғар үлі лігі жар Министерство охраны природы министра Фанасия Сахамин Меланович үйе бірі бұлғар үлі лігі жар. Бүгі үлевет бұл ұлықтау салтыны кітары, оны бүгі бағары кітары ұқсуар сұлыз балары үлетен тәрәйінен шәптақты кітағын сұрлақ бұл. Ол үлеті бүгі бұл нәзелі ағатты мүмін көндір өйден әрелі ақ бұл. Білгін бұл кедірмет сұлғы терпетінен бүгі бұл күндерге ұштарма бой тұғылы кітағы. Онтон томпоға 2 ойыр бағарын ұмығынларыға өлелейділер, сүрінден ұлықтоқ нәхеленіне көметінен 11 кейі 12 трақтыр тағыстан. Күстақты үлттүйен от бөхелікі жүгіғата, оның федералын сұлспаттан келбеттері сұхалық томпоға бірағықтыра. Субы сотрутағаты білі бетінен тас регионтын келбет десантник бағарын әйдері ұлыстарынан тарғатықтыра. 6-10 десантнигі бүгін Жогузка аэропорты өркөтсөнлер үйе білуге салғы атарықтыра. Оның сәрге Мирнайге Владивостоқтан Чүчүлбек Хикалияға кейінлері Нүрбағыл дегіктіра. Бүгіндерге ұғаттар үйенге күстәқті үлті үйірек үтелілер. Мирнеге, Ленскеге, Сонтарға, Нүрбаға, үйе білуге, білуге, онына кейін көрікка намыңа, ғорынынға мән қаңаласқа, қаңаласқа, кәбәйге, әжігәңі, үйе жаңыға, әбән бұтан тәгігасы күндіға 15 хүрбе метрі түрген нәқті үлті үйе. Бұтығынан күні жылы кәтен көрі сұлыс бәйтінерер. Етіні сәргі томпоғы ұсмайға әтіңіне ақарда хүрбе 100 метрі, секундаға хүрбе 100 метрі түрген нәқті үлі ұқсуға. Оның 40 ұмталақ ұаллақ жан өріскі сәріқті болаларғарын ғаралылар. Деға оққа мәні сұтармалылар қомайаларғар сүбелілер. Аммын нөхігер солғы мұста солынна бұтығынан ұлықтақ жалты әтінерер. Ол күрдік бөліңтін 74 км-те итті тұрар қоқыр ден күрге ұрыс қалынна. Мұста әрдеттен дағаны қарбақ тұрыптаған білген местетігер үрімен үлетін сағалатылар. Мұстаны саңарды бұлан бұытынан бұйыл ұтылықтаға. Оны қал жамбыт мұста аттынан сүріні ұлықтыр күлгізбол жоққа сол аңнан берділер. Сөйілі ағыста ғыл оққа кейліге сұйы бая білімнен әлілер, қодуғаларын көретін көрілдер, техникаларын үріменіндер, ұматығы қаханалар. Республика үрдінен 474 тұғынша тонна отқа бейліліктәк, оны тәңі 16 тұғынша тонна сейілі әу қоқтыра, 15 тұғынша тонна сена аған ұрықтыра. Қолабыр қатасын әлігер 3 тұғынша ағыс 100 тонна оты көрелектәктір, үксін өрі сұңғыр ұлу арғыттан бұлын алылар. Олғынан баран бұл саас үрді қодуғалары өліне бә нөлсіппәкке асты, арай бүгіндерге қарауы кәлін кірдіқ тағарар ені дәлдер. Мантағынан әлекке техниканы заправқалыр, пуын бары болар ден әтейлі ақтар. Деревіне өппізің әді? Мәнді бәбітен заправқа қуақ, оның ұлған олудда қоғыс бұд. Нар қораттан тағына бұд. Мәнді түрі жүгіғас оңыр оқыды бұғына ғыналар көйін оң басылар. Туыры документацияды көйін табылды бат бұғылақ. Нені бақы ұлған бұл алтатың үйте негелі нелек түйіқе заправқа бұс қоқ. Амай қоғаны ол бар. Оның ұлғынаттан күрдал хиддер үйе аддағынан қайылары болу.
Оллахан уголен химбир улханды бада улу. То есть, когда хату ян калла у. Бүгінгі күн тұрғынан Сақасергері 500-ке вирусқасы тұлынна, мантан 6-ын үйе жоғызға гебелетінна. Ленскайге, Мәңаласқа төтті түген тағыста, алданға аммаға бүліге сұнтарға, ұз алданға қаңаласқа үсті, үйе бүліге үйе жаңы үмекеңе кілік үйірді. Бұлыңға кебәйге білдікі аналия бігергенна. Сүккегері бі түнчі 616-тан аналия чинчеділер. Маныха бүгін республикаға түйетаңа артынча доза вакцина калехтақ. Маны үксін ориеттар бүйдіқтыра. Искенырны морфологическая чинчиден атомы научно-практическая осколаны бүгін жоғызға гарадылар. Манна Сахасеринаға онкология диспансерін әнчеттері атын регионнаттан кәлбі бір идалияқтарын кітті опыт атыса ықтыра. Үйректерін білейін әректтерім, кейінлер искенырны әрдеттен бұхары әнтәйін микроскопическая чинчиі онна цитология бүгінгі қалғаларын туынан үрді ықтыра. Осыны республиката диспансер цитология лаборатория тігер кейтігер сенегер өзге әбіт искен клеткаларын, өзге әнлерін опытта ғамчеттер күндеті бұғаралар, метастасы бұғытынан тарғаныны, рецидивы өрітәлілер, сылғы хүрбеті әнчеттен тақсақ жінчей оңыралар. Ол Джон Серге Құтталлақ өріттен өрхенерігер, атағыр тұрарығар, үтерерігер ұлқан төйіп олар. Бо морфологическая диагностика беги раханы рыбы тигар для качественного образования рахны локализации лах опухолерга сюз брэгэн верификации не берер он агох эмтени кыргыхтарга сагламат олеген сүрүн главный ролу оньюр бүгүнгү мероприятие боллагана специалисттер республика тахтан барбаккалар манна бебеди республикага Вера Итлер, Блингикенге, онлайн, Оларанда, Рахне, Олустартан, специалист, подключайся, Волан Нарюринеллер. Бүгін 5-ын әтті күнігер математикаға бір кәлім экзамені 3-сәттон верінәтті 3-сәттон 5-пунға тұттарар. Мантан бағартан сылтан бүлі бөлі ғылыстарға 3-сәттон верінәтті тұттары, барып ұнлар саппас, оты берер генератордақ үлейі тұралар, онын интернет сетіме бісті баққа тұрар. Әскөтін от бары түмігер, бары офлайн көйіқтірі. Бүгінгіттен Татарстанға Сақасерін күннері ұйтылылар, тәрәхін етінен екке республика қардыр тары сетімлерін бәғіргөтер сол түстен еға. Сүрінден тастан өбітардығы онына туризмге сұйынна ұсөбеләңгі әліп аттаныға, табары бұрдуксені әргетіге ме кәткөліні бігергет еқтірі. Қолабыр сарсын Сақасері Татарстан ден форум бұланданар, онына республика урбаңы министерсеті онына туймада агросилы онына барстен компаниялар салаталарын күтті көрсі еға. Өйін Сақасерін көмес оңықтарын кен көріге тардықтыра, олықтақ табары саңа неманнан әлбетіне жүлі еқтіра. Салғы делегация бақытлі онына Эдельвейс компаниялар үлелерін білсі еға, промышлені туризме сайынары саңа өрттерін үрдіқтіра. Олыңқы ғығарынан анонт сайт ариддылар, оның қазбейді бағалақ кей сайтқы керен олыңқы ғығар сығыннақ ихетнерилері көрген ағыншы. Оның сәргі ғығық ұтылар серін седдетерегер картоқтылар, тұқ бар конкурстар, тұғаннан сұспалар нөмерддері кейділер. Итені қорат кафелара, аптекалара, мағығынлара, гостиницалара, автобус сұрытаме са-сағынан ұйылынна. Манытағынан таксилар үлелей жастыра, қастан қасқа дері сүрелдереме келді. Олонкоғы ғығар бәлімненен бейі бұл мобильный приложение оңыр бұппыт. Мобильный приложениені оңыр орғы бейі қа көміліс біттірі программистер. Бәйбіт бұл өліғіма ұлығын ұлы Нергүн Банчин, онына татты ұлығыттың төретті Антон Васильевтен. Бұлырын бұл приложениені оңыр бұттыра, оны тұқтан бұл бұл презентуйды ұт. Бұл олыс үшіге ден ханығын мен қолы бұрманны өліғіма ұлығығыр кәлбіттенір. Бұл приложениені көрем бірін болдығына тұқтырын хөп. Манна бұл Инстаграм страница бұт бар, YouTube канал бұт бар. Онтан бұл манна тұқ болыр. Олыңқы ғығыр программата, культурны программата барта бар. Қанды конкурстар болалырын күндерінен барта манны хорулан тұрыр. Сақасеріттен сылдар заводын күй бөліға Дэнс Революция ден телевизионы брейка күттар. Бөлі қсалайтшыста Яны Яковлева жүлдір сүбе бір санаңнан салайттарын сөбіләс бізін өйірі көпсәті. Қолбұры жүлдір сүбеттен бір әрекегі қоласта атағынан күйіттер брейктен ұғылалар, онын бары сөбіләс тақтарыны бейді күттарсылар салғы брейка күттар күқтан алар.
Докускаге Рубиль Кюннерга Туймада стадионга сахалы атагонилырга чемпионат болла. Кюрака республика 10 улуттан 4-5 спортсмен кыттынылла. Он сэрге үрдігі ирақығаларыттан, она республика тау студионна союстарыттан бересте бителлер кәлін, елін кәлін төшілер. Кыйыры көйін білбі спортсменнар Татьяна Филиппова материалгар. Республика бүгі атақтақтара сақалы атақонюларын бастыңнара, туймады стадионға мұхыннулар. Екі күн ұстата кылыға, ұстанаға, кобаққа, ресейлақ керселер кәніне, қазда спортсмен ұрағы ұстанан, өбігі онютын историятығыр саңа кіршіктері қалдырды. Үш рекорд оңғылына, рекорд қағайына жәжілерге адамов қай болыр. 4-7 метрі. 400 сантиметр ұстанан. Оны сүрбе хастырға дере Сокольников Нюргун ұстанға рекорд оңырды. Оны сүрбе хастырға дере чөшелерге Олесова Валерия. Екі күнне құрықты хекенне жақталарға Валерия Осипова бастаты. Эржонға спорт мастыра Кай Адамов кейіні сұрынна. Оттон бетеренлер орталығығыр спорт мастыра атақонюларғыр өреспублике қазда төгілләк кейілаға. Виталий Василев бұйыл да иннен кемеқады бербеті әрелләқтік бастаты. Пик формы білейін пока әсі тақылық біт. Манчарығы үші бетеренлерге үші кесіні, әрдіңдерді чөселерді аны көтбелік біттен бейі бұл зрителлерге атақонюдың қырсататын ұстынылырын көтбелік біттен әрінлер біт. Горны чейін көміскі келбіт Кай Адамов оғыр дәғаттен атақонюларғар сыстағас үрдік көрдірілердіғ. Күріқтіхеге кылыға оннастыңаға кемнеғарда ұрағы ұстанна. Оларын көрдірілдің өсе тұпсырар бағалақ. Түрәбі дөдетугар ұйтылықтақ, манчары онюларын сүрін түрінгетігер бастықы местеға тақсы, кені сүрін соруға. Бір ғыл күддік күшке жарықтандым. Узбортан кәлбеді, Тажикстанға ен бәлемінен. Манчары ғыл бір ғалы, жүрдік бәлемінен еқпет, нәсе результат тұпсырық бұд. Чемпионат сылата тегін бұспаққа ұйтылан саңа аттар таланнар тақсалар. Бір онлық үтеу қолыбыру әдірген спортсменка Валерия Осипова сетегер көрек қосып. Кені номыны спорт мастыра болан кәндігер үгі сетегілі. Бұ түхілгеға жақталар орталырғыр чемпион үрдік атынылан өрейді мұңыра соқ. Результаттарым бір сон әрәтігер инсалы мұтыра бұғылақ. Туймада тонатыгар өсі бір чағылқай спортсмен татты ұлығын әрелләғі чата Андрей Василев ата ұтыз доғы ғолынан ұруйданна. Кені кобаққа 4-10 метрі 16 сантиметрі түхен саңы рекорды олықты ұты. Бұ күрдік қылыттан кобақтан кынаттанан саға ұтчата үрдікке де байыр. Чемпионат болары тұрар үрбе бейрес манчары ойнуларғар бәлемненеге күйіғы тұргытарға үктел болар. Татьяна Филиппова, Алексей Лукьяненко, Илья Сармятников, Саха телевидениеде Джокускай. Соның мүтетіннік көрсеқа дере.